Hola amigos de YouTube, hoy vamos a hacer un jabón antipulgas para perro. Los ingredientes son un traste, una cuchara, agua caliente, jabón para trastes y vinagre blanco. Si no es blanco no va a funcionar. Bueno, seguimos. Primero le echamos el agua caliente en el traste. Luego le echamos el salvo, que queda un poquito. Bueno, y ahí le echamos vinagre blanco. Ahí está. De ahí revolvemos. Revolvemos muy bien hasta que quede perfecto esta revolvita. Seguimos mezclando muy bien. Mezclado rápido, pero que no se vaya cayendo. Con un engrudo lo echamos en una botella. Con uno de estos que tengan. Que se llama engrudo. Bueno, Los engañé. Cayeron en mi broma. le echamos en el recipiente. En Broma, el cayeron en mi broma. le echamos todo. Hasta la espumita. Bueno, después Lo tapa. agarramos la tapa, lo cerramos y lo revolvemos. Y queda nuestro jabón antipulgas. Adiós amigos, suscríbanse. Dale dedito arriba.